Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nanglitum aphan isi birta mesen do. LST Enterprise ahin pen kasonse pon non Karbi Lun Kan-arjan Kimi Mongve pu alun kan-arjan non nangkeleji Matijong achiklo tarik 29 Theman arni release pon-ikpo. Nanglitum kadokave ta chini tahai po, labangso lun kan-arjan along cheparjan pon ke ilitum thek pon-ik longji lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi lun kan-arjan mate Karbi lam arjan along cheparjan theknei abangpi Sami Malin Tissopi lapen ke Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi lun kan-arjan along cheparjan theknei abangphu Thare Joyram Bey. Lasi nanglitum kadokave ta labangso lun kan-arjan kelang pon longji aphan chonghong pon-ik ding tha. Si nanglitum do-an setame labangso YouTube channel along humri pon-ik tame. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kelang pon longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pon-ik avelo. Kardom. Ne kopai binong nang pen kachetong sabor vetji.